Le rideau s'ouvre dans un silence assourdissant. Et je sens le poids du regard de mon père sur moi comme une enclume. Antoine. Qu'est-ce que c'est que cette folie? Le balai? Toi. Mon fils? Avec tes jambes qui pourraient briser un défenseur? Sa voix tonne dans le salon de notre appartement haussmannien. Un écho de ses hurlements sur les terrains de foot. Et moi? Je reste là. Les pointes aux pieds. Le cœur battant la chamade. Sachant que ce pas de deux invisibles avec l'inconnu que j'ai croisé dans la salle de répétition va tout détruire. Paris s'éveille sous une pluie fine. Mais pour moi. C'est le jour où le monde bascule, j'ai 16 ans. Et au lieu de chausser les crampons pour l'entraînement matinal, je glisse mes pieds dans des chaussons roses. Prêt à défier non seulement mon père, mais l'ombre même de l'homme que je deviendrai. La lumière filtrant à travers les rideaux de velours usés de l'Opéra Garnier caresse ma peau comme une caresse interdite. Je m'appelle Antoine Duval. Fils unique d'Éric Duval, l'entraîneur légendaire du PSG. Celui qui a transformé des gamins des banlieues en héros nationaux. À la maison. Les murs sont tapissés de coupes d'or et de photos jaunies, papa. Bras levés. Victorieux. Entouré de joueurs en sueur. Leur maillot collé au corps par l'effort. Moi? J'ai toujours été le petit prince de ce royaume de testostérone. Forcé à kicker un ballon dès que je pouvais marcher. Mais hier soir, après une énième dispute où il m'a traité de fils ingrat qui préfère les arabesques au tacle, j'ai claqué la porte et couru jusqu'à la scène. Les larmes brouillant les lumières des bateaux-mouches. C'est là que je l'ai vu pour la première fois. Hugo. Assis sur un banc. Sous un réverbère vacillant. Il dessinait dans un carnet. Ses doigts fins tachés d'encre. Il avait cette aura. Vous savez? Comme si le vent de Paris conspirait pour faire volter ses boucles brunes autour de son visage anguleux. Tu pleures, m'a-t-il demandé. Sans lever les yeux. Sa voix un murmure velouté. Presque chanté. J'ai hoché la tête. Incapable de mentir. Viens. Danse avec moi. Et comme ça. Sans musique. Il m'a pris la main. M'a fait tournoyer sur les pavés mouillés. Nos rires se mêlant à la pluie. Ce n'était pas du ballet. Pas encore juste deux âmes égarées qui se frôlent dans la nuit parisienne. Le lendemain. J'ai menti à mon père. Je vais à l'entraînement, ai-je lancé en attrapant mon sac. Il a grogné un « fais-moi honneur ». Fiston, sans se douter que je filais vers le studio de danse du Marais. Un antre secret aux miroirs craquelés et aux bars usés par des générations de rêveurs. Hugo y était déjà. En juste au corps blanc qui soulignait chaque courbe de son corps athlétique pas bodybuildé comme les footballeurs. Non. Sculpté par la grâce. Par l'effort invisible qui fait plier les muscles sans les briser. Antoine. C'est ça? Il s'est retourné. Un sourire en coin. Comme s'il avait toujours su que je viendrais. Montre-moi ce que tu sais faire. Je n'en savais rien. Mes jambes tremblaient. Habitué au sprint sur gazon. Pas au plié délicat. Mais Hugo était patient. Ses mains sur mes épaules. Guidant mes mouvements avec une tendresse qui me faisait rougir jusqu'aux oreilles. Le ballet? C'est comme l'amour, murmurait-il en ajustant ma posture. Ça demande de la vulnérabilité. De se laisser aller. Ses yeux verts, profonds comme la Loire en crue, me fixaient. Et je sentais une chaleur monter en moi. Pas celle de l'effort physique. Mais quelque chose de plus profond. De plus dangereux. Était-ce ça? L'attirance? Ce frisson quand son souffle effleure ma nuque pendant un pas de deux improvisé. Les jours suivants se fondirent en un tourbillon. Le matin. J'étais le fils modèle, je courais les terrains d'entraînement à Clairefontaine. Feignant l'enthousiasme pour les stratégies de mon père.
esquivant les tapes amicales des coéquipiers qui me voyaient comme le petit Duval. Futur crack. L'après-midi. Je m'échappais vers le studio, où Hugo m'initiait aux bases, les 5 positions. Les pirouettes hésitantes qui me laissaient essoufflé et euphorique. Il avait 22 ans. Étudiant à l'école de danse de l'Opéra. Avec un passé qui l'effleurait à peine orphelin. Élevé par une tante excentrique dans le 18e arrondissement. Il dansait pour oublier les silences trop lourds. Et moi. Je buvais ses mots. Fasciné par cette liberté qu'il incarnait. Un soir, après une session particulièrement intense où nos corps s'étaient frôlés plus que nécessaire, sa main glissant sur ma hanche pour corriger un jeté. Il m'a invité chez lui. Un petit appartement mansardé près de Montmartre. Encombré de partitions jaunies et de photos en noir et blanc de Nijinsky. A-t-il proposé. Et j'ai hoché la tête. Le cœur cognant comme un tambour. Assis par terre. Entouré de coussins dépareillés. On a parlé pendant des heures. De la pression de mon père. De ses rêves de chorégraphie. De cette ville qui nous étouffait et nous libérait à la fois. Puis, dans un silence chargé, il a posé sa tasse et m'a regardé. Antoine. Tu es beau quand tu danses. Pas comme un athlète. Mais comme une flamme. Ses lèvres ont effleuré les miennes. Hésitantes d'abord. Puis affamées. C'était mon premier baiser. Un feu d'artifice sous la peau. Nos corps se pressant l'un contre l'autre avec une urgence maladroite. Ses mains dans mes cheveux. Les miennes sur son dos. On s'est perdu là. Sur le tapis usé. Explorant ce territoire inconnu où le désir se mêle à la peur. Je ne suis pas gay, ai-je murmuré après. Paniqué. Mais il a ri doucement. Laisse les étiquettes aux autres. Antoine. Sois juste. Toi. De retour chez moi. La réalité m'a rattrapé comme un croche-pied. Mon père rentrait d'un match. Euphorique. Une bouteille de champagne à la main. Fiston. On a écrasé Lyon. 3-0. Viens. On fête ça. J'ai souri mécaniquement. Mais mes lèvres gardaient le goût salé de Hugo. Comment lui dire? Comment avouer que le ballon rond me répugnait désormais? Que je rêvais de tutus et de sauts impossibles? Les semaines passèrent ainsi. Un double vie précaire, foot le jour. Balai la nuit. Et Hugo comme un secret brûlant au creux de mon ventre. Puis vint le premier conflit ouvert. Un après-midi pluvieux. Papa fouilla mon sac d'entraînement pour vérifier tes protège-tibias. Fiston et en sortit un paire de pointes roses. Oublié par mes gardes. Le silence qui suivit fut pire que n'importe quel cri. C'est quoi? Cette merde? Sa voix. D'habitude tonitruante. Était un sifflement glacé. Je balbutiai, c'est rien. Papa. Juste. Une connerie entre potes. Mais ses yeux. Ses yeux qui avaient vu des pénaltys décisifs. Perçaient mon mensonge comme un laser. Le balai? Toi? Mon fils? Qui va hériter de tout ça? Il balaya d'un geste les trophées sur la cheminée. C'est pour les tapettes. Antoine. Pas pour les Duval. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Tapette. Le mot résonna dans ma tête toute la nuit. Tandis que je courais sous la pluie vers le studio. Hugo était là. Répétant une variation de l'acte des signes. Son corps arqué en un signe mourant. Magnifique et tragique. Je me jetai dans ses bras. Sanglotant. Et il m'étreignit sans question. Raconte-moi, murmura-t-il enfin. Et je vidai mon sac la colère de mon père. La honte qui me rongeait. Ce baiser qui avait tout changé. Il caressa mon visage.
essuyant mes larmes. Ton père t'aime. Antoine. Mais l'amour, parfois, est une cage dorée. Brise-la. Ce soir-là, on dansa pour la première fois ensemble. Vraiment, un pas de deux qu'il improvisa sur une sonate de Debussy jouée au piano par un ami. Nos corps s'entremêlaient. Un dialogue muet de désir et de réconfort. Sa main sur ma taille. Je pivotais, mon souffle contre son cou. Il se penchait. C'était plus qu'une danse, c'était une déclaration. À la fin. Épuisé. On s'effondra en riant. Et je sus que je tombais amoureux. Pas du ballet seulement, mais de lui. De cette façon qu'il avait de transformer la douleur en grâce. Mais Paris n'est pas une ville de happy ends facile. Mon père, sentant mon éloignement, redoubla d'efforts, entraînement plus dur. Dîners interminables où il disséquait les matchs comme des autopsies. Tu es destiné à la gloire. Fiston. Pas à pirouetter comme une fillette. Et moi? Je hochais la tête. Mais mon esprit vagabondait vers Hugo. Vers nos rendez-vous volés dans les cafés du quartier latin. Où il me lisait des poèmes de Rimbaud. Sa voix faisant vibrer l'air comme une corde de violon. Un mois plus tard. Le couperet tomba. J'avais audition pour une petite école de danse affiliée à l'opéra, rien d'officiel. Juste un espoir fou. Hugo m'avait coaché. Ses encouragements comme un baume, tu es prêt. Mon amour. Mon amour. Le mot m'avait fait frissonner. Mais papa l'a pris par un coéquipier qui m'avait vu sortir du studio. Il déboula à la maison comme une tempête. Le visage rouge de fureur. Tu oses? Après tout ce que j'ai fait pour toi. Il arracha les pointes de mes mains. Les déchira en lambeaux. Finis tes conneries. Où tu dégages? Je partis. Pas loin chez Hugo. Un sac sur l'épaule. Le cœur en miettes. Il m'accueillit sans un mot. Me serra contre lui jusqu'à ce que les sanglots s'apaisent. Cette nuit-là, on fit l'amour pour la première fois. Lentement. Tendrement. Nos corps apprenant l'un l'autre comme une chorégraphie nouvelle. Ces murmures en français ancien « je t'aime ». Antoine était une promesse. Un refuge. Mais au fond de moi, je savais que ce n'était que le début de la tempête. Les jours chez Hugo se muèrent en une bulle enchantée. Fragile comme une bulle de savon sous le vent d'automne. Son appartement, avec ses lucarnes donnant sur les toits de Montmartre, devint mon sanctuaire. Le matin, on répétait ensemble, lui. Maître incontesté. Corrigeant mes sauts maladroits d'un geste expert, moi. Apprenant à voler. À me lever dans ses bras pour des lifts qui nous laissaient tous deux essoufflés. Regarde-toi, disait-il. Admiratif. En me voyant exécuter un grand jeté pour la première fois. Tu es né pour ça. Et dans ces moments, je me sentais vivant. Vraiment. Loin du carcan du foot qui m'avait étouffé depuis l'enfance. Mais la réalité s'invitait par bribes cruelles. Mon père bombardait mon téléphone de messages, reviens. Fiston. On en parle. T'es un Duval? Merde. Puis. Plus insidieux, Hugo? C'est qui ce pédé qui te monte la tête? Comment savait-il? Un appel à un ami. Sans doute. Ou pire. Un détective privé au papa avait les moyens. Après tout. Avec ses sponsors et ses contrats TV. La peur me rongeait. Non pour moi. Mais pour Hugo. Il avait déjà subi les moqueries à l'école, le petit prince des tutus l'appelait certains. Jaloux de son talent brut. Ne t'inquiète pas, me rassurait-il. En traçant des cercles sur mon dos nu. L'amour vrai danse plus fort que les ragots. On sortait peu.
Au début. Des promenades nocturnes le long de la Seine. Main dans la main quand l'obscurité nous protégeait. Ou des pique-niques improvisés au jardin des Tuileries. Où il me nourrissait de fraises et de baisers volés. Hugo était un romantique pur. Citant Verlaine sous les platanes, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Et moi. J'étais son élève non seulement en danse, mais en émotion, apprenant à exprimer ce que les mots peinaient à dire. Nos nuits étaient un feu doux, corps entrelacés. Sueur et murmure. Explorant les contours de cette passion qui nous liait comme un ruban de soie. Pourtant, le conflit familial couvait. Un soir, alors qu'on rentrait d'une répétition tardive, mon téléphone sonna. C'était maman, la seule alliée discrète dans cette maison de macho. Antoine. Chéri. Ton père est effondré. Il boit trop. Depuis ton départ. Reviens. Au moins pour lui parler. Son ton, mi-suppliant mi-coupable, me brisa. Maman avait toujours été l'ombre de papa, supportant ses colères pour le bien de la famille. Je ne peux pas. Maman. Pas tant qu'il me voit comme un monstre. Elle soupira. Il t'aime. Tu sais. Mais le monde du foot, c'est impitoyable. Il a peur pour toi. Hugo, sentant mon trouble, me serra contre lui dans l'escalier sombre. Va le voir. Affronte-le. Sinon, ça te bouffera de l'intérieur. Ces mots étaient sages, mais prononcés avec une pointe d'appréhension. Et si je choisissais le camp paternel? La nuit suivante, je retournai à l'appartement familial. Le ventre noué. Papa était là, affalé dans son fauteuil. Une bouteille de cognac à moitié vide sur la table basse. Il leva les yeux, rougi par l'alcool et les larmes contenues. Fiston. Sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis l'homme derrière le coach, vulnérable, brisé. On parla pendant des heures. Pas de cris. Cette fois au juste des confessions rauques. Il avoua sa propre jeunesse étouffée. Fils d'un ouvrier qu'il avait forcé au sport pour devenir un homme. Je voulais te protéger. Antoine. Le ballet? C'est pour les faibles. Et toi? T'es pas faible. Je lui parlais de Hugo. Hésitant, omettant les détails intimes. C'est plus que la danse. Papa. C'est qui je suis. Il se tue longtemps. Puis, apporte-le à dîner. Un jour. Voyons ce qu'il vaut. Était-ce une trêve? Une capitulation? Je rentrai chez Hugo avec un espoir timide. Et on scella la nuit d'un amour fervent. Nos corps célébrant cette petite victoire. Mais Paris. Cette coquette cruelle réservait ses coups bas. À l'école de danse. Les rumeurs enflèrent, le fils de Duval? Ici? Avec Hugo? Les regards en coin. Les murmures dans les vestiaires. Pire. Un coéquipier de foot? Lucas, un grand gaillard blond que j'avais cru ami, m'envoya un message, t'es devenu une pédale. Antoine? Ton père sait? Suivi d'une photo volée, Hugo et moi. Enlacés après une répétition. Mon sang se glaça. Comment? Une taupe? La trahison me frappa comme un uppercut. Lucas? Qui avait ri avec moi des vestiaires? Qui m'avait tapé dans le dos après les matchs? Pour un peu de buzz. Sans doute le foot français adorait les scandales. Je confrontai papa. Paniqué. C'est Lucas qui a balancé. Il fronça les sourcils. Appela son agent. Je m'en occupe. Mais le mal était fait,
Les tabloïds s'emparèrent de l'affaire. Fils d'Éric Duval abandonne le foot pour le ballet. Et un amant? Les gros titres défilaient sur CNews. Avec des photos floues et des spéculations homophobes. Hugo, stoïque, me serra fort. C'est le prix de la vérité. Mon cœur. Mais intérieurement, je bouillonnais. La trahison de Lucas n'était que le début, bientôt. Je découvris que papa avait, dans un moment de faiblesse alcoolisée, confié des doutes à un journaliste ami. Pour protéger mon fils, se justifia-t-il plus tard. Les yeux fuyants. Je pensais que l'exposition le ramènerait à la raison. La douleur fut viscérale. Un poignard en plein cœur. Mon propre père. Me sacrifiant sur l'autel de sa réputation? Je hurlai. Pour la première fois, tu me vends pour tes trophées? T'es pire qu'un lâche. Il blêmit. Mais ne nia pas. Je suis désolé. Fiston. J'ai merdé. Les mots manquaient. Et je partis en claquant la porte. Courant vers Hugo comme vers un phare dans la tempête. Les répétitions devinrent notre exutoire. On prépara un duo pour un petit gala au théâtre du Châtelet, rien de grand. Mais pour nous, c'était Roméo et Juliette revisités en tutu. Hugo chorégraphia chaque pas avec passion. Nos corps fusionnant en une harmonie parfaite. C'est notre déclaration, disait-il. En me soulevant pour un final où je retombais dans ses bras. Vulnérable et forte à la fois. Les soirs, on se levait sous les couvertures. Parlant d'avenir, lui à la Scala de Milan. Moi peut-être à l'opéra. Ensemble, promettait-il. Ses lèvres sur mon front. Mais le climax approchait. Inexorable. L'audition pour l'école de l'opéra arriva. Un rituel impitoyable où des juges au visage de pierre disséquaient tes rêves. Hugo m'accompagna. Serrant ma main dans les coulisses. Brille. Antoine. Je montai sur scène. Le cœur en feu. Et dansai comme jamais, un extrait de Gisèle. Mes pointes claquant le sol. Mon corps arqué en un adagio déchirant. Les applaudissements furent polis. Mais le verdict tomba comme un coup près, talent prometteur. Mais manque de discipline. Revenez dans un an. Rejeté. Hugo me consola. Mais je vis la déception dans ses yeux, pas pour moi. Mais pour le poids que ça ajoutait à notre fragile équilibre. Ce soir-là, une dispute éclata. Tu doutes de moi, lança-t-il. Quand je m'effondrai en larmes. Non. De nous. Papa. Les médias. L'école. On n'y arrivera pas. Il me gifla au pas fort. Juste assez pour me secouer. Arrête de te cacher. C'est ça. L'amour, danser malgré la chute. Ces mots me frappèrent plus que la main. On se réconcilia dans un tourbillon de baisers. Mais la graine du doute était plantée. Et puis, la trahison ultime. Lucas, ce serpent, n'était pas seul, il avait comploté avec un rival de Hugo à l'école. Un danseur ambitieux nommé Thibaut, qui convoitait le rôle principal dans notre gala. Une nuit. Je surpris un appel, Hugo. Voix tendue. Thibaut. Arrête tes menaces. Antoine n'est pas au courant. Au courant de quoi? Je fouillai son téléphone le lendemain, des messages codés. Des rendez-vous secrets. Pas d'infidélité physique. Non, au pire. Hugo avait accepté un conseil de Thibaut, saboter mon audition en échange de silence sur notre relation. Une rumeur lancée au juge. Un bruit de couloir sur mon manque de sérieux dû à mon père célèbre. Pour me protéger. Jurait-il plus tard. Je ne voulais pas que tu sois rejeté à cause de moi. La révélation me terrassa. Hugo. Mon roc.
M'avait trahi par amour tordu. Tu décides pour moi? Comme papa, hurlai-je. Le cœur en sang. Il pleura. Supplia. Mais c'était trop. Je partis dans la nuit parisienne. Errant comme un fantôme. La pluie lavant mes larmes mais pas la douleur. Les rues de Paris. D'habitude si familières. Se muèrent en labyrinthe hostile cette nuit-là. Je marchais des heures. Les pieds en sang dans mes baskets usées. Ignorant les appels frénétiques de Hugo et les messages larmoyants de mon père. Où es-tu? Fiston? On peut arranger ça. Arranger quoi? Ma vie en miettes? Mon amour piétiné. Mes rêves foulés? Je finis par m'effondrer sur un banc près du pont des Arts. Là où les cadenas d'amoureux rouillés pendaient comme des chaînes. Le Seine coulait en dessous. Noire et indifférente. Et pour la première fois, je contemplais l'abîme, et si tout était perdu? Le balai? Hugo. La famille, un château de cartes emporté par un souffle. Le matin me trouva hébété. Un café amer à la main dans un bistrot du Marais. C'est là que maman apparut. Comme sortie d'un mirage, élégante dans son manteau camel. Les yeux rougis mais déterminés. Antoine. Monte. Elle m'emmena dans un taxi. Direction notre ancien appartement. Papa était là. Seul. La table dressée pour un petit déjeuner que personne ne toucha. J'ai parlé à ton ami, balbutia-t-il. Évitant mon regard. Hugo. Il m'a tout raconté. Une nouvelle trahison. Non. Une confession, Hugo. Désespéré. Avait appelé papa la veille. Implorant son aide. Il t'aime. Fiston. Plus que tu ne l'imagines. On s'assit. Tous les trois. Dans un silence épais comme la brume sur la Loire. Maman prit ma main. Ton père et moi. On a eu nos batailles. Il m'a quitté une fois. Pour le foot? Pour la gloire. Mais l'amour? C'est revenir. Papa hocha la tête. Les épaules voûtées. J'ai merdé. Antoine. Avec les médias. Avec mes préjugés. Le balai. C'est dur. Je le sais maintenant. Hugo me l'a expliqué, c'est du sport. Mais de l'âme. Ces mots, maladroits, étaient un pont fragile. Pour la première fois. Il me vit, pas comme son héritier. Mais comme un homme en devenir. Avec ses failles et ses feux. Je rentrai chez Hugo cet après-midi-là. Le cœur lourd mais résolu. Il ouvrit la porte. Les yeux bouffis. Un air de chiot battu. Pardon, murmura-t-il avant même que je parle. On s'assit par terre. Comme au début. Et il déversa tout, sa peur de me perdre. Sa jalousie envers mon monde paternel. Ce besoin maladif de me protéger en manipulant les ombres. Je suis un lâche. Antoine. Mais sans toi. Je suis rien. Ses larmes coulaient. Et je sentis la mienne monter. La trahison blessait encore. Mais l'amour? Ce monstre tenace. Refusait de mourir. Promets-moi la vérité. Toujours, dis-je. Et il jura. Scellant le pacte d'un baiser salé. La réconciliation fut lente. Comme une guérison. On reprit les répétitions. Mais avec une nouvelle couche, la vulnérabilité. Chaque pas de deux devenait une thérapie. Nos corps pardonnant ce que les mots peinaient à effacer. Hugo intégra des éléments de mon passé footballistique, des mouvements brusques. Des sauts puissants dans notre chorégraphie. Fusionnant nos mondes. Regarde. C'est toi, force et grâce. Et papa.
À ma grande surprise, se pointa un jour au studio. Incognito. Casquette baissée. Il s'assit au fond, observant en silence. À la fin, il applaudit. Gauchement. Pas mal? Fiston. T'as du style. Hugo rougit. Et je vis dans les yeux de papa une lueur nouvelle, de la fierté. Enfin pure. Mais le drame ne se contente pas d'un acte, il en veut deux. 3. Le gala au Châtelet approchait. Et avec lui, une tempête médiatique. Les tabloïds, sentant le sang, déterraient tout, mon coming out forcé. Les rumeurs sur Hugo, danseur gay séduit le fils de star. Même des photos volées de nos étreintes. Lucas, ce traître, fut viré du club. Papa veilla à ça. Mais le mal était fait. Des fans homophobes harcelaient Hugo sur les réseaux, sale pédé. Laisse le foot tranquille. Il encaissait. Stoïque. Mais je voyais les fissures, nuit d'insomnie. Doute murmuré dans le noir. Le climax surgit 2 jours avant le gala. Une interview explosive, papa. Sous pression d'un sponsor conservateur. Lâcha une bombe lors d'une conf de presse. Mon fils a fait son choix. Le ballet? C'est son chemin. Mais le foot reste dans le sang. Subtil. Mais les vautours interprétèrent, Duval renie son héritier gay. Les appels affluèrent. Les menaces. Et moi, furieux, je le confrontai chez lui. Encore? Tu me jettes en pâture? Il se défendit, c'était pour te protéger. Le sponsor menaçait de tout annuler si je ne disais rien. Une autre trahison. Plus subtile. Plus paternelle. T'es toxique? Papa. Pour moi. Pour nous. Je claquai la porte. Courant vers le studio pour noyer ma rage dans la danse. Hugo était là. Répétant seul. Son corps un tourbillon de douleur contenue. Antoine. Il s'arrêta. Me prit dans ses bras. On dansa alors comme des possédés, un duo improvisé. Furieux. Passionné. Où chaque lift était un cri. Chaque arabesque une supplication. Nos sueurs se mêlèrent. Nos souffles un duet haletant. Et au milieu du chaos, je sentis la catharsis, la danse nous sauvait. Nous unissait contre le monde. Mais le destin, ce chorégraphe cruel, réservait un twist. Le soir même, Thibaut, ce serpent rival, frappa. Jaloux de notre duo. Il sabota les lumières du théâtre lors d'une répétition publique, un câble sectionné. Et bam, une barre de gym s'effondra sur Hugo. Lui fracturant l'épaule. Pas mortel. Mais carrière en péril. À l'hôpital. Sous les néons blafards. Hugo blêmi, fini. La Scala. Fini. Nos rêves. Je serrai sa main valide. Les larmes coulant. Pas fini. On recommence. Papa arriva. Fleur en main. Coupable. C'est ma faute. Les médias ont attiré ça. Pour la première fois. Il serra Hugo dans ses bras maladroits. Paternel. T'es de la famille. Gamin. On va s'en sortir. La nuit à l'hôpital fut un purgatoire. Hugo. Drogué aux antidouleurs. Délirait, souvenir d'enfance. Peur d'abandon. Moi. Je veillais. Caressant ses cheveux. Promettant un avenir malgré tout. Le matin. Les médecins confirmèrent, 6 mois d'arrêt. Peut-être plus. Dévastateur pour un danseur. Mais dans ses yeux.
Je vis une flamme, et si on chorégraphiait ensemble? Toi et moi. Sans scène? L'idée germa, un spectacle intime. Pour des amis? Une façon de guérir. Pourtant, le doute s'insinuait. Étais-je assez fort pour porter ça? Hugo. Diminué. Dépendant, papa. Ombre repentante, le monde. Hostile. Je rentrais seul chez nous au notre appartement. Maintenant. Et pleurer jusqu'à l'aube. La romance? Si pure au début. Se muer en combat, aimer. C'était enduré. Les semaines suivantes furent un ballet de routine brisée. Hugo. Plâtré jusqu'à la taille. S'installa chez mes parents une trêve forcée. Mais qui opéra des miracles inattendus. Maman? Avec sa douceur infinie. Le dorlotait, thé à la camomille. Lecture de Madame Bovary à voix haute. Papa. Gauche comme un ours. Commentait les matchs à la télé en lui expliquant les tactiques. Comme pour combler le vide. Tu vois. Gamin. Le foot c'est comme la danse, timing parfait. Hugo riait. Jaune au début. Puis sincère. Et le ballet? C'est comme le foot, équipe ou rien. Ces échanges? Anodins. Tisser des liens, le coach apprenait la grâce. Le danseur la combativité. Moi. Je jonglais, matinée à l'école. Où les juges me rappelaient mon rejet mais offraient une seconde chance conditionnelle, montrez-nous de la passion. Duval. Après-midi à l'hôpital pour la physio de Hugo. Où je le massais? Nos rires étouffant les grognements de douleur. Soir volé. Où on s'embrassait comme des affamés. Sa main valide explorant mon corps avec une urgence nouvelle. Tu es ma muse, murmurait-il. Et je rougissais. Sentant l'amour se muer en quelque chose de plus profond, une dépendance mutuelle. Un feu qui réchauffe et consume. Mais les ombres persistaient. Les médias. Affamés. Campaient devant l'appartement, flash. Micro tendu. Monsieur Duval? Votre fils est Guéo, ça change quoi pour le club? Papa. Pour la première fois. Explosa, ça change que c'est mon fils. Point. Et si vous avez un problème avec l'amour? Changez de chaîne. La déclaration fit le tour du monde. Un coming out paternel inattendu. Les sponsors paniquèrent. Menaçant de rompre. Mais papa tint bon, perdez-moi. Pas lui. Ce geste? Monumental. C'est la notre réconciliation. Un soir? Autour d'un dîner bourgeois au coq au vin et confession. Il leva son verre, à Antoine et Hugo. Au Duval qui dansent leur vie. Hugo. Ému. Versa une larme. Merci. Éric. Pour tout. Et moi. Je sentis le poids s'alléger, la famille. Enfin unie. Non par le sang seul. Mais par le pardon. Pourtant. Le vrai test approchait, notre spectacle improvisé. Éclat de scène. Une chorégraphie pour deux Hugo. Malgré sa blessure. Dirigerait depuis un fauteuil roulant. Moi dansant pour nous deux. On le monta en secret. Dans un petit théâtre du 5e. Invité trié sur le volet, ami de l'école. Coéquipier repentant comme Lucas qui s'excusa. Brisé, j'étais con. Antoine. Peur de l'inconnu. Je pardonnais. À moitié, la danse enseigne la magnanimité. La nuit de la première fut électrique. Le public? Une centaine d'âmes bienveillantes. Bourdonnaient d'anticipation. Hugo. En smoking impeccable. Roula sur scène. Micro en main, ce soir. C'est l'histoire de deux âmes qui se heurtent. Se brisent.
et renaissent. Les lumières baissèrent. Et je dansais seul d'abord, un solo furieux. Incorporant des gestes de foot-tacle fluide. Header sans arabesque pour honorer mes racines. Puis, Hugo joignit sa voix. Narrant notre saga en vers libre. Sa main battant la mesure. Pour le duo final. Je le soulevai au doucement. Aidé par un harnais discret. Nos corps mimant l'enlacement impossible. Le public pleura, les applaudissements tonnèrent comme un orage. Après. Dans les coulisses. L'euphorie. Papa. Ému aux larmes. Serra Hugo, t'es un champion. Gamin. Maman embrassa mes joues salées. Et nous? On s'éclipsa sur le toit. Sous les étoiles parisiennes. Nos lèvres se trouvant dans un baiser qui goûtait la victoire. On l'a fait, souffla Hugo. Sa main sur mon cœur. Ensemble. L'amour. Ce jour-là. N'était plus tourmenté. Mais serein à un pas de deux accomplis. Pourtant. La vie. Ce metteur en scène retors. N'en avait pas fini. 2 mois plus tard. Les médecins annoncèrent à Hugo une guérison miracle, l'épaule tiendrait. Avec de la rééducation. Tu danseras à nouveau, jubila le chirurgien. Mais le doute persistait en lui, et si je ne suis plus le même? Je le rassurais. Nuit après nuit. Nos corps entrelacés prouvant que l'étincelle brûlait toujours. Papa. De son côté. Lança un programme, danse et sport pour tous. Un partenariat entre le PSG et l'opéra. Pour briser les stéréotypes. Pour toi. Fiston. Et pour tous les gamins comme toi. Les saisons tournèrent. Printemps fleuri. Où on flâna au but de Chaumont. Pique-nique et promesses. Été torride. Où on s'enfuit à Deauville. Dansant nu sur la plage au clair de lune. Automne. Où Hugo auditionna pour un rôle mineur à l'opéra et l'obtint. Grâce à notre duo viral sur YouTube. Hiver. Où je passais mon propre examen. Admis enfin. Sous les applaudissements de papa dans l'auditoire. Mais au cœur de cette idylle. Un nouveau conflit germa, l'ambition. Hugo. Reconquis par la scène. Parlait de New York, la Juillard m'appelle. Antoine. Viens avec moi. Moi. Ancré à Paris. À cette famille rapiécée. Hésitait. Et papa? L'école? Les disputes revinrent. Chuchoté, tu me choisis encore eux. Non. Toi. Mais l'amour? C'est aussi des racines. Une nuit. Après une engueulade. Il fit ses valises. J'ai besoin d'air. Mon amour. Pas d'une cage. Le vide fut abyssal. Seules les répétitions me sauvèrent, dansant pour des fantômes. Mais pas un cri muet. Papa. Sentant le vent tourner. Intervint, va le chercher. Fiston. L'amour ne gagne pas en restant sur le banc. Je volais à New York au billet payé par un sponsor repentant. Atterrissant dans la frénésie de Manhattan. Hugo. Dans un loft de Brooklyn. Répétant pour une troupe off-Broadway. Antoine. Ses yeux s'embuèrent. On parla. Hurla. Pleura. Je te suivrai, promis-je enfin. Où que tu danses. De retour à Paris. On annonça le départ. Papa. Stoïque. Nous offrit une fête d'adieu, barbecue dans le jardin. Avec l'équipe du PSG chantant des airs de Moulin Rouge. Bonne chance. Les amoureux grondât-il. Ému. Maman glissa une photo dans ma main, nous trois. Enfants. Sur un terrain de foot. Rappelle-toi d'où tu viens.
New York nous avala comme une vague géante. Un tourbillon de béton et de rêves fous. Hugo s'épanouit à la Juilliard, rôle dans des revues underground. Chorégraphies audacieuses mêlant ballet et hip-hop. Moi. Inscrit à une école de danse du village. Lutter d'abord l'accent yankee des profs. La rudesse des sols. Mais surtout. L'éloignement. Paris manquait, les croissants chauds. Les bords de Seine. Les appels nocturnes de papa. Bourrumet tendre. Comment va le Yankee, grogna-il. Avant d'ajouter, fier de toi. Fiston. Nos jours étaient un pas de deux transatlantiques, matin à répéter dans des studios crasseux de Soho. Ou nos corps. Marqués par Paris. Inventer un langage hybride de pirouettes sur du jazz. Lift sous des néons. Soir. Dans notre walk-up de l'East Village. On cuisinait des crêpes ratées en riant. Ou on faisait l'amour sur un matelas affaissé. Nos murmures en français un rempart contre l'anglais envahissant. Je t'aime, soufflait Hugo. Et c'était suffisant pour chasser les ombres. Mais le passé. Ce fantôme tenace. Revint hanter. Un hiver rude. Hugo reçut une offre, chorégraphe adjoint pour le New York City Ballet. C'est le Graal, jubila-t-il. Mais le contrat impliquait des tournées, Europe. Asie. Des mois loin. Et nous, demandai-je. La gorge serrée. Il hésita. Cette vieille peur d'abandon refaisant surface. C'est pour notre avenir. Antoine. Pour qu'on vive sans craindre demain. La dispute fut inévitable, toujours tes rêves avant les nôtres. Et les tiens. Tu te contentes d'un petit roll-off. Les silences s'allongèrent. Nos répétitions devinrent mécaniques. Puis, la trahison mineure, je surpris un texto d'un danseur de la troupe. Ambigu Hugo. Cette lift hier soir. Magique. Pas d'adultère. Juste une étincelle de jalousie. Mais suffisante pour fissurer. Tu flirtes, accusai-je. Il n'y a. Blessé, c'est la danse. Idiot. Comme toi avec tes partenaires masculins. Vrai. Mais la douleur persistait. Écho de Thibaut. De Lucas. Le point de rupture vint lors d'une première, Hugo. Acclamé. Leva son verre avec la troupe. Ignorant mon regard suppliant de l'autre bout de la salle. Je partis avant la fin. Errant dans la neige de Central Park. Me rappelant nos débuts sur les quais humides. Au lever du jour. Il me trouva sur un banc. Gelé. Antoine. On pleura. S'étreignit. On s'oublie. Dans la gloire. Il hocha la tête. Brisé. Peut-être qu'on a besoin d'une pause. La pause dura un mois, lui en tournée à Londres. Moi à Paris. Chez papa. Qui m'accueillit sans question. L'amour. Fiston. C'est comme un match, parfois. On marque contre son camp. Maman organisa des thérapies familiales. Où on creusa ses peurs d'échec. Ma soif d'approbation. Hugo. De son côté. Écrivit, lettre manuscrite. Pleine de poèmes. Arrivant comme des bouées. Sans toi. La scène est vide. Le dénouement fut humain. Imparfait. Il revint à Paris pour Noël. Sous la neige de la place Vendôme. On se retrouva au studio du Marais. Celui de nos débuts. Pas de grands gestes, juste une danse. Nue. Vulnérable. Ses épaules guéries portaient encore la cicatrice. Mais il tournoyait. Libre. Moi. Je le rejoignis. Nos corps se trouvant comme par magie. Recommençons, murmura-t-il. Pas de gloire sans nous.
Aujourd'hui. 2 ans plus tard. On chorégraphie ensemble un spectacle du ballon au tutu. Mêlant foot et ballet. Joué à guichet fermé entre Paris et New York. Papa. Retraité. Commente nos shows comme des matchs, buts. Magnifique lift. Maman tricote des écharpes pour nos tournées. Et nous? On s'aime. Profondément. Avec les cicatrices qui font la beauté. Pas de fin heureuse parfaite, la vie n'est pas un conte. Mais une humanité tendre, l'amour. C'est danser malgré les chutes. Pardonner les faux pas. Et avancer. Main dans la main. Vers l'inconnu. Paris nous appelle toujours. Avec ses lumières et ses secrets. Et quand la scène scintille. Je sais, on a gagné notre propre victoire.